Tini Tipra Motha Party ni je 2 din bepi chini party ni plenary, o plenary o tini second day ebong ditiyo din, o ditiyo din o bibinno jagani phaijak ani Tipra Mothani jara warriors rok, chini Tiprasa rok, oro tinini main chini o sobani achukphang okra, orthat chini Tripurani kusung kusung rajani je busung, chini Tripura rajyoni Maharaj Pradyut Bikram Manikya Mohodoy, bono belai belai khe ang khulumung yapharo. Bini logio oro tini most senior, orthat silaini kokrok oro tini sajakha. O alochonar madhyome silai twiwi Tiprasa rokno tinta assembly seat no tubui rwphainai neta chini Bijoy Kumar Rangkhol bo tini oro chini party ni president, bobo tini oro achukthai achukjak tongo. Tini oro phai manjak phaijak kwcham MLA theke suru khaiwi chini bortoman 13 jon, 13 MLA, chwng borokno dhonnobad ma rinai je goto kisudin age Bidhan Sabha je odhibeson cholakalin chini Gondasorani MLA mohodoya ebong chini Swapna madam belai belai khe chini Tiprasa rokni bagwi Greater Tipraland ni bagwi kok sagwi Bidhan Sabha go sara Bharat borshoni borok, sara Tripura ni borok ebong chini opposition leader Animesh Debbarma ni netrite chwng belai belai khe chini Tiprasa rokni bagwi output, chini bagwi ba agami dino chini bagwi kaham, aboni bagwi chwng borokni khlaiwi norokno koinai joto waisa hattali rinani bagwi. Hambai, ang tini besi kok saya. Bubagra sao ano kisa kok bai koyekta kok nangmani kok sai khnaridi. Bubagra saka je chini Tiprasa rokni bagwi je chwng unity, poila jati ulo party, ang kaisa format o nungkha Hongso Tripura kok sanai poila jati ulo party bai. Jai ho ang kisa khai sagwi ullekh khaiwi ani kok mwthangnani ang chesta khlainai, ang tini Bubagrani kok khnani him phaio. Ang norokni oro taibo khoma sano, ang saririk osustoni bagwi hotat khlaiwi miyani program ang manjak manliya. Ang Silisoro, Shillongo doctor naijakni bagwi ani bondhuni loge thangkha, ani PG dui jon Churaibari gate o GD entry khlaiwi nine man no joma rigwi police dui jon soho ang Silsoro thangwi tini hopong gari chalaiwi kwbangma borok rok ani samno Bidhan Sabha ni phainai ani warriors rok ebong koyekjon MLA rok ani sara Tripura rajyoni bibinno jagani Tipra Mothani jara warriors youth ni jara tongnai, TWF ni jara tongnai rok ano sago, "Mwnai nwng boro ba?" Tabuk gari phaitwi phaitwi kwbangma phone khlai ani samnoni chwng plenary section o thangya phano onek MDC rokni kok khnakha, kintu nwng boro ba? Ang saka ang thangwi tongo. Ang bwkha mone ma khaikha je, ani bo follower tongo, Hongso Tripura ni bo boi naisugwi tongo, obono ani santusto. Tei ang tini sanai, Tripura rajyogo prai 37-38 lokho borok tongo. Ebong Tripura rajyoni borgo kilometer 10,700 borgo kilometer. Ei 10,700 borgo kilometer o chini ST ebong chini Tiprasa rokni elaka Tripura Tribal Area Autonomous District Council prai 70 শতাংশ থেকে 75 শতাংশ elaka ADC elaka. O jaga o jonosongkha mutabik chwng hisab khaikha hinkhe chwng 35 theke 30% bortoman government record o chwng aro kome tongo takhurok. Ei je 35 ebong 30% je Tiprasa rokni bagwi ang poila abar ditiyo bar ang mung ma khunai chini Bijoy Rangkhol ni netrite, tini oro ani chairman Jagadish Debbarma ni netrite, chini sorgiyo Samacharan Tripura ni netrite, chini Nogendra Debbarma ni netrite, chwng ADC tinta seat manjak ebong o ADC elaka tini Tiprasani MDC hisabe, tini Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni member hisabe, tini oro kok samani MDC hisabe Hongso Tripura hinjakmani borokni obodan, borokni phosol. Kaje chwng sinani nangnai. Ani Ranjit Babu MLA koyekta kok saka. Ang bo kisa kisa kok sanani ang chesta khlainai. Tobe ani ekta rekhao ang kok sanai. Ang tini norokno sanai. Chwng dirgo bosor Tiprasa rok kintu oro jara phainai. Bibinno elakani jara chini warriors rok, TWA, YTF ni rok, borok jotoni bibinno somosa. Mentally theke suru khai economics, arthik somosa. Arthik somosya theke suru khaiye BJP, Congress ni bwswk ottachar, BJP, sorry, BJP nini bibhinno dol rokni neta rokni bai bibhinno pressure, bibhinno somosya jorjorito khlaiwi tini chini Tiprasa rok goto 2018 Bidhan Sabha nirbachono bo chwng BJP no vote rwjak Tiprasa rok, chini Kokborok sanai rok. Jar jolonto proman 18ta Bidhan Sabha MLA chwng swnamjak. Kintu Bidhan Sabha MLA wngmani poreyo chini MLA hai khlaiwi Animesh Debbarmani netritwe chini Brishaketu theke suru khai chini 13 jon MLA hai khlai kokhono Bidhan Sabha go bwchagwi chwng kok samani nungya chwng, kintu eibar chwng jolonto proman rikha Tipra Motha Party ni MLA rok kok saka. Kintu takhuk ang tini norok jara oro phainai rokno ang tini kaisa kok sanani muchugo. Chwng oneke sago thansa. Chwng thansa mane unity, thansa mane kha baksa. Unity mane equality chwng tongnani dorkar. Ebong ei je kha baksa wngmani jagao ang tini goto assembly nirbachono 49 kendro ang prarthi rijak. Ang sara Tripura rajyo kwma phano, je fail wng phano, Hongso Tripura kwplai wngnai hwnwi ang kaisa ongko khosaiwi, hisab potro khlaiwi, tini BJP ni yakagwi ang tini Tipra Motha phaimani, kintu ang fail wng thangkha, BJP ano fail khaiya. Ani gor sotru Bibhishon sodoliyo karon bai ang tini hario. Obo norok joto sara Tripura rajyoni borok sio. Obono tam khainai? Obo ang tini angbo ei alochonar madhyome ang Bubagrani oro ani party president ni oro ang nalis khainani naio. Obo susto bichar wngnani nangnai. Kenona sara Tripura rajyoni borok ekta asa tongmani, ekta akankha tongmani je IPFT rok Great Tripura Land mung rwgwi jokhon MLA wng paikha, CPM no sorai nani hinwi se tini chwng Tripura Land mar sango. Taile chwngbo ki vote mannani bagwi Greater Tripura lo sango? Chini kot demand chwng kwrwi. Ei je party, oneke party khaina phaio. Oneke tini party ni loge loge, politics ni loge loge fashion khainani phaio o party o. Ang kaham khe sio. Fashion khainani phaio. Party ni loge loge panel khainani phaio. Rajniti ni loge loge rajprasar khainani phaio. Hongso Tripura, Tipra Motha fashion khaina phaiya. Poriskar. Abono bai nono tini sanai. Tini dukho nango. Ang tini Tipra Motha phaimani Bubagrano hamjai phaio. Kintu oro phaimani porio je poristiti, are koto Facebook live, koto gari ani gari use khai ani biruddhe. Omo hai poristiti takhoro ang kebono dosarop riya, ang party o bichar naio. Erpore onek jaga chwng naikha, chini sara Tripura rajyo chwng Bubagra poila jati ulo party ni kok sadi hin sajak ani je schedule o. Poila jati ulo party Bubagra jokhon je poila jati ulo party wngkha chini sara Tripura rajyoni borok joto poila jati ulo party o phaijak. Bubagra jokhon Congress birat daitto tongmani sara Tripura rajyoni national party, ei national party ni president tongphuni bo jokhon Congress bo khlaikha bini family chini Pragya madam prarthi bo sara Tripura rajyoni borok Tiprasa rok prai 80% vote rijak chwng Bubagrani loge tongo tabuk bo. Kintu public rok tongo, jonosadharon rok tongo, jara bwrwi rok tongo, youth rok tongo, sikkito somaj rok tongo, chini neta rok se chaya, jara jonoprotinidhi wngnai rok chaya ni bagwi chwng tini o jaga phaio. Chwng tini borok sago social media madhyome nungo, oro social media rok kwbangma tongo, news o sago, Delhi news, English news, Hindi news. Chwng kaham khe rwngya siya hinphano chwngbo mokol tongo, chwng naio. Eibar Maharaj king maker Tipra Motha Party. Ang saka king nahi hai, king maker nahi hai, king hona chahiye. Chwng saka. Kintu king bo kwrwi kha, king maker bo kwrwi kha chwng. Karon? Obo karon tamo? Oboni bistarito je bisleshon khainai sabo, obono chwng khaijaknai dorkar nango takhuro. Karon chwng chini senior ni kok khnaliya, chini netritto rokni kok khnaliya. Taising je satoi chini Tipra kok bai khai sago gai gai raja, gai gai pasa. Othocho chini borok rok ang taising sanai BJP rok bai bibhinno sujog subida theke bonchito. Tripura rajyo emon poristiti, kormochari rok, sadharon borok, ortho samajik theke suru khlaiwi jeibabe prottarona, jeibabe lanchona, hat wngkha Tripura rajyoni borok. Hat! Eibar 2023 nirbachono je obono protibad khainani bagwi borok kintu strong, ekdom strongly moidano akhojao. Karon chini karon bai chwng o jagani chwng tini. ei poristiti o phaikha. Taubo somoi tongo takhurok. Taubo somoi tongo, ang bubagrano koinai, bubagrano ang khulumnai. Agami dino jate chwng joto jara Tiprasa, jara chini kongthai bara hin tongnai rok, BJP rok sorojontro khaio, BJP rok sorojontro khaio, Tiprasa rokno divide khainani nai tongo. Chini 19 ta 20 ta somproday jara kongthai bara Tiprasa rokno part part khlaioi, bhasha bai, rajnitik babe, samajik babe, ebong bibhinno babe sorojontro khlai tongo. Borok chongkha Tiprasano atkainani thangkha hinkhe kata diya kata khuaite hobe. Tiprasa rokno Chakma bai Tripura no laga lagi khlainai, Riyang bai Tripura no, ang tini oro somproday kok saya, please ano khoma khlai di, ang bul wngkha hinkhe ano maaf khlai di. Sorojontro khai tongo, tini RSS ni netritwe, tini Chakma somproday rokno state Tripura, Chakma District Council sangrwi tongo, abo Chakma, susto Chakma rok kuno demand kwrwi. RSS ni jara jorito tongnai, RSS ni jara abo tongnai rok, borok tini ei Chakma Council sanrwo jate Tipra Mothano begat khlaiwi Greater Tipraland no atkainani bagwi. Bhasha, ei bhasha baibo sorojontro. Kaje chwng sinani nangnai takhurok, chwng joto Tiprasa, chwng joto thansa hinkhe, chwng joto unity hinkhe, unity ni loge equality ma phainai, chwng joto thansa hinkhe chwng kha baksa mangnai, tarpore khaise chwng bubagrani je mwkhangno aro kuchugo tisanani bagwi chwng obo khlainai. Ang sio, onek jaga election ni poreo kwbangma bibhinno babe protarona wng tongo chini borok rok, sorkari sujug subida theke bibhinno obo chini je bwrwi rok, buma rok, chini youth rok khub mojbut. Karon bibhinno babe protarona, Tipra Motha kuno sujug rimaya. Tipra Motha chwng elaka kuno sujug rimaya, chini oro rang kwrwi, chini oro poisa kwrwi. Erpore bo jeibabe tini oro phaioi norok manjak phaimani ang mone khaio, tabukbo bubagrani borokno hamjago, bubagrano borok somorthon khaio. Oboni bagwi takhurok ang sanai, ang bubagrano koinai, bubagra sinani nangnai je kaisa borokni bektigoto kok bai keboni upor dusarop khaikha hinkhe obo chini khoti wngnai. Ang nono ekta jinis ang norokno bekha khainai. Chini onek netarok sago, "Ei Hongso kiya kerega?" Aro kaisa sago, "Ei Mala Debbarma kiya kerega?" Are bubagra usko soro, soroya. Emon ekti prottekti bekti, prottekti bwrwi rok, prottekti jubok rokni prottekti ekta obodan tongo, prottekti ni ekta khomota tongo, borokni ekta shoktisali, ekta borokni jaga borok tongo. Oneke speech rimango, oro dialogue rimango, ani Ranjit babu sai bubagrano sorbodona khlaio. Chwng aswk khlaiya, chwng elaka borokno se khainani muchungo, public kwrwi, neta kwrwi. Tini ang tini oro actually really ang phaiya hin tongmani. Ano pressure rikha ani elakani borok rok, "Nwng boro phaidi." Ano kormochari songothon saka, "Nwng boro phaidi." Ani bibhinno samajik songothon, Khotriyo somaj theke Tripura Chubalai Buthorok saka, "Nwng phaidi, kisa kok sai thangpaidi." Bubagra kosto nangnai. Oboni bai tini ano phai, ang public ni kok bai se tongo. Poriskar. Agami din ang MLA wngnai ba MDC wngnai, public se ano khlainai. Sudu ang oro moncho bason rigoi, boro boro kok sagoi, kam bai ebong kok bai mil kwrwi, borok obono agami dino bichar bisleson khlaio takhurok. Aboni bai poriskar sanai, chini bai somke ekই category kintu chehara ekই, chini ebong chini bai som ekই, kintu sini maya, bul phano obo chini, obo chini, som sini maya. Jokhon test khlainai, khukchio rinai, erpore khaise sinai, omo chini sugar, omo khai tini nun. Obo khai som hi ai puchi sinai. Thik todrup sinijaknai nangnai chwng sobo. Sinijaknai nangnai. Sudu oi je taising sanai Facebook bai ani loge phaina oro phaina bo, obo khaina obo bai songothon wngya. Party kebo bektigoto khlaimiya. Party public bai se party wngo. Dol kebo bai se wngo. Dol elakani netritwo rok bai se, elakani jara worker tongnai rok, warriors tongnai rok, borok bai se chwng party khlaio. Kebo bektigoto, party bektigoto ni kebo son poriya, kebo buphani sani registration jaga ya party. Party jotoni bagwi, party jotoni odhikar tongo. Oboni bagwi sago Bangla bhasha bai, Bangla bhasha bai ekta kok tongo. Ruwani ekta khomota je kural, kural buphang tannai ruwa, hino chini Tipra rok khe. Obo khe buphang tamano kintu bwkhanai simaya. Obo bai bwkhanai simaya. Kintu blade bai bwkhanai sio, buphang tanmaniya. Blade ni alada khomota ebong ruwani alada khomota, dani alada khomota, bwrwini alada khomota, prottekta warriors rokni ekta khomota tongo. Kebono suto chukhe, kebono kisisa chikon nukha hinkhe, obo bul sara kichu wngya takhurok. Oboni bagwi ang aro bisi kok saliya, ang bubagrani kok khwnanai, ang sio joto Tripura rajyoni chini Tiprasa rok tabukbo thansa tongo, netritwo rok thansa kwrwi, office no nini bektigoto poribar ni sompot mone khaio, ebong party no bektigoto bhabe sompot khlaio, party no bektigoto ta khlaidi, sorbojoniyo ebong samogrik khlaiwi chwng agami dino kam ma tanglainai. Kaje ang aro besi kok saliya, ang jodi bul khaikha hwnkhe Bubagra ano khoma khlaidi. Ani party president, ani sir Bijoy Kumar Rangkhol, oro Animesh da tongo, ani senior leader rok tongo, ang borokno oro khoma sano jodi ang bul sakha hwnkhe, ebong norok jara oro phainai rok, oneke norok sak chwng oneke mone khaio je oroni borok oro achoi tongnai rok kichu siya. Borokno jodi moncho tisai twi phaikha hwnkhe borokni bo kaisa dukho tongo, borok bo kok samanai ang kaham khe sio. Borokni bo tongo, kintu prokash khaijaknai jaga kwrwi. Chwng ki obhibhabok hin? Chini ki party ni kuno ideology kwrwi? Chini ki party ni kuno sringkhola kwrwi? Chwng sringkhola khaina nangnai, ideology khaina nangnai, abar phainai. Abar phainai dolo, ang tini abar bo kok thaisa sanai. Chwng taising je sanai, poila jeta kok sanai. Tripura rajyoni borgo bwswk, Tripura rajyoni tribal rok bwswk percent tong, ebong area bhugolik obostha, obono naibo chwng party, post, prosasonik, obo bo dige chwng nojor khlaijaknai nango. Kaje obo manus matre bul wngo, Tipra rok khai sago, Tipra rok ang khe Tripura. Tipra rok khai sago borok masani 1600 matri tongphu. Obo thik de thik ya, buma rok sadi, thik de, kaisa borokni 1600 matri tongo. Joto borok ta sadi ang fit, ang ekre upojukto, ani kuno dus kwrwi ta sadi. Joto borokni dus tongo, joto borokni kobor tongo, joto borokni truti tongo. Kuno MLA, kuno netano jodi eke eke bini biodata othoba bini background naikha hinkhe jotoni bul tongo, jotoni bul tongo. Kaje bul, 100ta bul, 100ta bul jaga jodio 70ta bul, jodio 70ta jodi bul wngkha hinkhe obo reject, obo reject, obo kobor hiyo chwng khe. 100ta go jodio 90ta chaya hinkhe obo kobor no. 1600 matrio jodio 1500 kakha hinkhe kobor, bo khe ri kanliya. O moidano guri swnai lamango. Kintu joto borokni kisu kisu bul tongo. Tobe ang bul ebong sothik, kaham bai chaya no chwng o Jom Raja kata pala rwta twi khe Bubagra ma rwtanai. Sothik sabo. Ebong koita bul khaikha, 100ta samung daityo rikha Bubagra, hongso tum 100ta daityo le jao, ye kam koro. 100ta daityo dayo jodi ang 70ta kam jodi fit khaikha hinkhe Bubagra hino, thik he, 30ta kam to bul khlaikha, 30ta bul kiya, aur baki 70ta kam accha kam kiya hongso. Taile kaham de sanai chaya sanai takhurao? Kaham de sanai chaya sanai? Kaham ma sanai. Aboni bai ang tini sanai, kebo borok kisu bul bai kintu bini upor allegation. Kebo borok kisu bul khaikha bono directly chwng attack na, attack khlaiwi kuno songothon wngya, kebono humki rwi kuno songothon wngya, kintu attack khaikha hinkhe Bijoy Rangkhol hai khlaiwi bo silai twi duita seat bare ridi. Ang tini sanai, tinta seat bare ridi. Bijoy Rangkhol hai khai tinta seat bare ridi. Hongso Tripura no humki rwgwi, nono bai khai kuno kam ya, humki rwtwi rwtwi khai borok kiriya. Chwrai rokno besi bukha hinkhe, guardian rok buma bupha rok besi bukha hinkhe, chwrai rok kobor khai thango, kobor. Tai kiriya buma buphano, bini mentally obo wng thango. Kaje besi otirikto hamya takhurok. Chwng agami dino area bhugolik obostha, sthan kalpatro area naiwi chwng sangothon ni porikathamo bahai khe khaina oboni chwng nojor ma tongnai. Ebong Bubagrano last mote ang kaisa request khlainai, Bubagra tabukbo chini somoi tongo, ei somoi tongsani Bangla kok bai tong somoi thakte basalo jeta bul truti tongmani ang saka manus matre bul tongo, borok songsodon khlainai, Bubagra abono songsodon khainani wngtho, tabukbo toiri tongo, Sodagar Koloi bo tongo, Debojit Tripura bo tongo, joto borok tongo, tini oro joto kisu kebo kono abo kwrwi, kintu ekmatro taising jeta kok sanai, party no borok fashion khlaio, politics no borok fashion khlaio. Party mane patient, party mane patient. Joto neta rokni kaisa kaisa osusto tongnai, mentally pressure tongnai, sangothonik obo tongnai, kuno somoi kuno kichu kokbo sajaknai. Obono neta rok chul sera bisleson hiyo Bangla kok bai, obono bisleson khlaiwi chwng agami dino songothonni samung study ma khainai. Kaje ang Bubagrano onurodh khaio, ang aro besi kok saliya, ang Bubagrani kok khnamani poreo tini hopung gari chalaio, driver bo kwrwi, Driver beton nango, driver lakha hinkhe bibinno pressure o tongo, beton mano 30,000 taka, loan lajak, chwrai porainai tongo, gari installment tongo, bibinno babe mentally, physically ebong politically babe bibinno pressure o tongo takhurok, jodio bul khaikha hinkhe ano khoma khlaidi. Hambai jotono, khulumbaikha, Tipra Motha ayuk lokthong, Bubagra ayuk lokthong, Bijoy Kumar Rangkhol aro dirgo ayuk khaima thung, bo hai khlai aro chwng seat bridhi khlaima thung, aswk kok sawi norok joto warriors rokno ang khulumung yapharwi ani kok orono pairkha. Hambai jotono, kha kaham kobogo jotono, phainaio chwng ek sate, ek loge, thansa, equality, unity ebong thansa kok baksa khlai samung tangnani bagwi jotoni mentally wngthung, aswk kok sai ani kok orono pairkha. Hambai jotono.